Lento lekhona ngiyo. Okay, right, yeah. Shokuthi kumanje ngu-vibe, ngiyalahla ngevesi, kuhle kwekari maselijika lishaye wona ureverse. Izolo ngibhaka ngibheke etulu, ngilokwe automavesi. Bhayibheli ngiyalazi ucathi ngiwathatha apha amavesi. Okay. Angawashayi bengiwaqula. Okay. Angiyakuva. Next. Okay, buka. Wasuka sukela isikhathi saloko siphelile. Maningi malanga lengcile, I've been searching for the light Eskom yacisha. Deep down I'm cold, that's why ngibhema ligwayi, nangibhema ngibashisa. Ngimshito flex angina stress. Mrapper nakafuna ibeef ngithatha ingwembe ngiyamphakela. Sinbotfu bagama bathibhakela. Angirephi neswati la ngiyapractice. Mara ngiyabona ngikhasta oil angidlali ngiyanyisa. Mrapper uma ngifuyele ngianyanisa ndakukhalisa na uyipakisha or else amoto akuphakisha. No comments ukuthi singakusho. Okay, right, hayi bengifisile ukucomment wena mnethu yabo. Mara nanyalo ngiyaphakamisa. Yiyo. Okay.